Saúl ndoipotaiete oiko hikuái Israel ha Judá apytépe, upévare ojuka chupekuéra. Ñapensamíntena, peteĩ pueblo, por así decirlo, extranjero. Péro oiko hikuái Israélpe. Ha ñanemandu'áramo upe tiémpo umi gabaonita orekókuri oĩkuri peteĩ bajo juramento ja'e posẽ g̃uarã. Israel ndopokói va'erã hesekuéra kuri. Sin embargo, ou oiko Saúl ha ifamiliakuéra ojuka chupekuéra. Ndohayhúi chupekuéra. Ñapensamíntena, oguerekópa consecuencia upéva? Sí, oguereko. He'iháicha versículo 1-pe, tres áñoma de ñembyahýi oĩ hína. Upéva peteĩ mba'e ha Jehová he'i voi eh, oheja oiko upéva. Ñapensamínte, mba'épa oiméne ojapóta David? Jahekamína chendive ko'ág̃a Segunda de Samuel 21, 3 ha 4, he'i péicha. Upémarõ David he'i umi gabaonítape, Ore roiko porãse jey penendive, roipota pejerure Jehovápe ovendesi jey hag̃ua ipuévlope. Mba'épa peipota ajapo penderehehápe? Ha umi gabaonita he'i, Ni peme'ẽrõ oréve pláta ha óro, ndaikatumo'ãvéima oñesolusiona Saúl ha ifamiliakuéra ojapo va'ekue. Ha ndororekói derécho orejehegui rei rojukávo avavépe Israélpe. Ha David osẽ he'i, Oimeraẽ mba'e pejéva chéve, ajapóta penderehehápe. Jahecha'ỹijomína ko'ã ko téxto. Umi gabaonita he'i, Pláta ha óro ndoúi, ndoúi ni ndohói. Péro ore voi ndaikatúi rojapo ko mba'e vai umi israelítare. Jahechamína la diferencia, no? Mba'éichapa ha'ekuéra opensa ko'ág̃a ha mba'éichapa umi israelita heta umi Saúl familiakuéra mba'éichapa ojuka chupekuéragui. Jahechave la diferencia de actitud. Mba'épa ñanembo'e hína péva? Jahecha jahesa'ỹijovemína. Ni ko'ág̃a mba'épa ojerure hikuái? Oiko la oikóva. Mba'épa ojerure hikuái? Jasegivemi la lectura. Ko'ág̃a 21, 5 ha 6, he'i péicha. Umi gabaonita he'i pe rréipe, Saúl ningo orerundise va'ekue ha ndoipotái ni peteĩ gabaonita opyta oiko Israel territóriope. Ko'ág̃a roipota oñentrega oréve siete Saúl familiare rojuka hag̃ua chupekuéra. Ha upéi romosãingóta umi hetekue Jehová renondépe, Guibeápe, Saúl vállepe. Chupe Jehová olehi va'ekue rreirã, ha pe rréi he'i, Añentregáta peẽme umi kuimba'épe. Antregáta peẽme umi kuimba'épe. Ko'ág̃a ñapensami. Tuicha mba'e la ojeruréva hikuái en sí, ndaha'éi la tuichaitereíva, péro Jehovápe g̃uarã tuicha mba'e. Ha ha'ekuéra oikuaa upéva. Mba'épa ojapo rréi David? Ontrega chupekuéra. Ha mba'épa ojapo Jehová? Oheja chupekuéra. Ko'ág̃a, mba'épa ñanembo'e kóva? Mba'ére Jehová ko'ág̃a nomoĩ en práctica pe umi téxtope he'íva? Pe ñevañaha omosã'ỹjo ñandéve péicha. He'i, mba'épa Jehová noipytyvõi umi siete kuimba'épe, umi siete familiare de Saúl familiarépe? Posiblemente umi mokõi Saúl ra'y ha umi cinco inieto, ha'ekuéra oĩ kuri involucrado upe témape. Posiblemente ha'ekuéra culpable. Ha Jehovápe g̃uarã umichagua culpable opaga mante va'erã. Upévare Jehová opermiti ojejuka chupekuéra. Pórke ha'ekuéra ndaha'éirire kulpávle, Jehová oipytyvõta chupekuéra kuri. Así ke ñapensami, ojejapópa hustísia kon el tiémpo? Si, ojejapo, Jehová opermiti oiko upéva. Péro ko'ág̃a ñapensami, mba'éicha chéve chepytyvõ kóa ko mba'e ahesa'ymaite oiko va'ekue? Jahekamína chendive Romanos capítulo 12 ha jahekami la valor práctico. Mba'éichapa chéve chepytyvõ kóva? Romanos 12, 19. He'i péicha. 12, 19 en adelante, he'i péicha. Che hermanokuéra pohayhuetéva, ani peñevenga. Peheja Ñandejára tohechauka ipochy ha umi mba'e vai ojejapóvare. Ñandejára Ñe'ẽme he'i voi, Che añevengáta ha amyengoviáta chupekuéra hembiapo vaikue, he'i Jehová. Péro ne enemígo iñembyahýiramo, emongaru chupe, ha ijuhéiramo, eme'ẽ chupe y ho'u hag̃ua. Rejapóramo péicha, remoĩ hína tatapỹi iñakã ári. Ani reheja pe ivaíva ipu'aka nderehe, síno siémpre ejapo iporãva, ha péicha ndepu'akáta umi mba'e vai umi mba'e vaíre. Ñapensami pe ta'angáre. Ha jahecháramo pe ta'angápe, jahecha mba'éichapa ñane ermanokuéra heta mba'e asy ohasa. Ha'ekuérapa opensa osẽ vove kárselgui ohotaha ojagarra ojapi itápe pe huésre? Ha'ekuérapa opensa ko'ág̃a oiko asy haguére he'itaha peẽ pemanombáta? Ndahe'íi péicha. Ha'ekuéra opensa positivo umi tapicháre. Ogueraha chupekuéra pe marandu porã ohasa asýramo jepe. Mba'épa ohechauka upéva ñane ermanokuéragui? Ha'ekuéra noñevengái. Ha'ekuéra ndojapói mba'eve ivaíva. He'iháicha pe 21-pe oñeha'ã ogana hikuái umi mba'e porã hembiapo rupive, ojapo mba'e iporãva umi iñenemigo kóntrape. Ha he'iháicha pe versículo 20-pe, omoĩ tatapỹi hína umi umi iñañáva akã ári he'i por así decirlo. Mba'épa he'ise en pocas ñamombyky hag̃ua? Mba'épa he'ise en pocas palabras péva? Nde rejapóramo mba'e iporãva ne enemigo kóntrape, ha'ekuéra opyta vai Jehová renondépe. Pechite. Ha nde epyta porã. Ko'ág̃a, ña, ña, mba'éicha ovale ñandéve kóva ko tiémpope péva? Ko'ág̃a chéve. Jahecháma ñane hermanokuéra ejemplo. Ha upéicha avei. A veces oĩ ikatu ojapóva injusticia ñanderehe. Mba'épa jajapóta? Ñañepyrũtapa jakritika térã jajapo mba'e ivaíva? Ñañeha'ãmbaitéta nahániri. Mba'érepa? Porque ñande acto-re jahechaukáta mávapa oreko la ciertogua. Ha ñande jaipotáramo Jehová ñandeguerohory, ñañeha'ãta jajapo péicha. Ñañeha'ãta ndejejapói mba'eve ivaíva ha katuete Jehová ñandeguerohorýta. Gracias mante, hermano Francisco. Ko'ág̃a osegíta hermano Sergio. Ha'e oiko pe segundo tema, Oro kui oĩva la Biblia-gui. Ko'ã diez minuto aja, bueno, jadisfrutáta umi perla jajuhúva jatopáva pe lectura-pe asignada ko semana-pe guarã. Segunda de Samuel, capítulo 20 ha capítulo 21. Jahechaháicha, bueno, Jehová oprepara ñandéve peteĩ oroku'i. Jahechamína upéva. La primer perla ha'e jatopáva segunda de Samuel capítulo 21, versículo 15 guive 17 peve. Mávapa oleese ko, ko texto? Hermana Fidelina. Upéi umi filisteo oñorairõ jey umi israelita ndive. David ha isoldadokuéra oho pe gérrape. Péro upéi David ikane'õiterei ha ja nome'ẽvéima. Upépe oĩ peteĩ soldádo oúma umi Refaím familiarégui ha héreva hérava Isbí-Benob. Ha'e oreko peteĩ lánsa de kóvre opesáva mas de tres kílo voi, ha oreko peteĩ ha oreko avei peteĩ espáda ipyahúva. Ko soldádo oho oataka hag̃ua Davídpe. Upepete Abisai, Seruyá memby, ou opytyvõ Davídpe, ha ha'e oity pe filistéope ha ojuka chupe. Upéi umi soldadokuéra ojapo Davídpe peteĩ huraménto. Ha'ekuéra he'i chupe, Nde neresẽveitama reñorairõ orendive gérrape, ani hag̃ua ogue pe lámpara ohesape'áva pe Israel. Gracias, mante de lectura, Fidelina. Entonces la porandu ha'e mba'épa ikatu ñaaprende ko relátogui. Hermana Débora. Relato jahecha mba'éichapa David ikane'õiterei ha nome'ẽvéima ha oikotevẽ Abisai oipytyvõ chupe. Ótro tiémpo ikatu, no, oñorairõ Goliat ndive, péro ko'ág̃a ikane'õma. Upéva ohechauka ke ñande avei, no, he'iháicha ko ñemañaha, ko múndo akóinte ñandejopy ha sapy'ánte ñanekane'õ ha jaju ñanekangy. Ha ikatu ñañeñandu péicha, no, ke ndaikatuvéima. Ha upe upéicha jahasáramo hetaiterei ñanepytyvõ umi ansianokuéra, no, oipytyvõ haguéicha ko precursor amombe'úva, no, ke ha'e ovy'aiterei ohechávo mba'éichapa justo ha'e oikotevẽ oikotevẽ jave umi ansiáno oipytyvõ chupe. Ha ñande avei. Upeichaite, Débora. Porãiterei nde comentario. Exactamente. Sí, hermana Mimi. Óramo ñande avei ojapoháicha ko precursora osegi pe consejo, no? Ha jaagradece pe hermano ohechakuaáva haguére mba'épa ijetu'u chupe. Ha ñandéve avei. Exactamente. Aguyje avei ne comentario, hermana Mimi, iporãiterei jave. Bueno, péicha entonces, ya está bien claro ko punto. Otro comentario. Jero, ¿puede ser? Por Zoom. Sí, hermano. Ha ñandéko jaikuaa que ko tiempo ñaĩvape ijetu'uha, entonces ñaikotevẽ peteĩ ñaneipytyvõ'arã ha upéva oĩ pe Ñandejára organización-pe jajépa upearã ha'e omoĩmi anciano ha avei hermano ikatupyrýva ikatu hag̃uáicha ome'ẽ ñande consejo porã Biblia rupive ha upéicha ñaneipytyvõ pe ijetu'uete jave ñanendive. Upeichaite, aguyje avei Jerónima la nde comentario. Bueno, pero oĩ otra porandu ñandéve guarã. Ha'e, mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchota ndéve predicación-pe térã ambue mba'épe. Vamos a empezar con, ahí por Zoom, hermana Luisa. Che gusta, por ejemplo, la actitud de Jehová, por ejemplo, ñanembo'e que ñande jarekóramo algún problema, ñane hermanokuéra ndite algunas cosas nañañeha'ãiva'erã ñañevenga ni ñandepy'aro hese. Jahejárã Jehovápe ha'e tomoĩ las cosas al debido tiempo tosoluciona ñandéve. Upeichaite, iporãiterei ne comentario. Gracias, Luisa. Hermana Kiara. Pe oñemombe'úva Joábgui Samuélpe 28. Samuélpe 8, 20, Samuélpe 28 al 10, chembo'e Joab ndojokoihague pe pota potave ha pe ñemomba'eguasu oestiráva chupe, ha upéva ogueraha chupe ojapo umi ivaietereíva Jehová resa renondépe, ojuka peve. Ñande ndajajapóiramo jepe upéva, ñañatendeva'erã umi ñañandúva ivaíva, ñañeha'ãramo jaipe'a pya'e umíva ha jarrekonose umi jajavýva. Jehová ñañepytyvõ ñembo'e ha iñe'ẽ rupive, péicha ikatúta jakorrehi umíva. Iporãiterei avei ne comentario, Kiara, de preparación, gracias. De compartir ahora. Hermana Cristina. Chéve che gusta capítulo 21, versículo 13, 14, ¿no? Porque upépe ohechauka que David osegi orrespetaha Jehovápe ungi, Jehová ungídope. Aunque Saúl omanóma, ¿no? Este, porque el versículo 14 he'i que David oñotuka Saúl kanguekue, Saúl túa sepulcro, ¿no? O sea, que le dio una sepultura digna al rey porque no estaba en una sepultura digna. Así que vemos que osegi orrespeta a Saúl, ¿no? Exactamente. Aguyje avei ne comentario, Cristina, iporãiterei. Hermana Sabrina. Sí, chéve chegusta pe Rispa ejemplo, no? Ha'e ha'e peteĩ va'ekue peteĩ sierva de Jehová, no? Ifiel va'ekue. Jepe ohasa va'ekue peteĩ situación ijetu'úva chupe g̃uarã, no? Porque ojejuka chugui mokõi imembykuéra. Ha la he'õngue opyta yvýpe, no? Noñeñotỹri pya'e. Ha sin embargo Rispa o oho upe lugárpe ha oñangareko, no? La la te, umi te'õngue pono ou umi animal salvaje oprofana upéva, no? Chupekuéra. Upéicharõ ha'e ohechauka hetaiterei cualidades, no? Por ejemplo, ipaciencia, no? Ileal, no? Orrespeta va'ekue pe decisión otoma va'ekue rey David, no? Así que ikatu ñaaprende chugui avei, no? Vaicha ñande jarrespetava'erã pe orden teocrático, umi decisión ojetomáva jepe jahasa asy algunas veces, no? Ha siempre ñane paciencia va'erã, porque siempre al final jarekóta bendiciones, no? Por eso. Exactamente. Aguyje avei, Sabrina. Porãiterei avei. Hermano Javier. Bueno, ha pe relato oñe'ẽva umi gabaonita, jahechakuaa que ko'ág̃a David ome'ẽ umi siete kuimba'épe umi gabaonítape ojuka hag̃ua chupekuéra, no? Ha ikatu ja'e que jaleévo japensa que David okomete peteĩ injusticia, no? Péro upe rire jahechakuaa que pe léi oĩva Deuteronomio 24:16 he'i que cada persona opagava'erã ipropio pecado, no? Entonces, upéva ñanemopensa que Jehová opermiti upéva ojejapo porque en realidad de algún modo umi siete kuimba'e oparticipa pe ojejapo va'ekuépe, no? Oñerrompe pe pacto ojapo va'ekue pe pueblo ndi, no? Entonces, upéva ñanembo'e avei que sapy'ánte oĩramo jepe algo que ha'etévaicha iñinjusto, siempre Jehová opermiti ojejapo justicia, no? Porque justamente ou chugui. Upeichaite. Aguyje Javier, avei agradeceterei peẽme, che hermanokuéra, iporãiterei pene comentario pejapóva. Mante, hermano Sergio, ha avei umi nueve hermano que ojapo el comentario. Ko'ág̃a ikatu ñahendu al hermano Miguel. Ha'e oreko la, orekóta la lectura de la Biblia. Segunda de Samuel, capítulo 20, 1 guive 13 peve. Oĩ va'ekue peteĩ kuimba'e Benjamín trívu trivugua hérava Seba. Ha'éva hína Bicrí ra'y. Ha'e siémpre provléma mante voi oheka. Upeichaháguinte ha'e ombopu pe turu. Ha he'i, Kuimba'ekuéra Israelgua, David ningo Jesé ra'y. Ñande ndajarekói mba'eve hendive, ndajarekói erénsia hendive. Jahánte káda uno jaadora ñande Dióspe. Upémarõ umi kuimba'e Israelgua ndosegivéi Davídpe ha omoirũ Sebápe. Péro umi kuimba'e Judagua osegi omoirũ Davídpe ha oho hendive pe Jordán guive Jerusalén peve. Upéi David og̃uahẽ ipalásiope, Jerusalénpe. Upépe oĩ umi diez hembireko secundaria opytava'ekue oñatende hag̃ua ipalasiore. Ha'e omondo chupekuéra ótro ógape ha omoĩ hag̃ua omoĩ guárdia oñatendéva upépe. David omoĩ chupekuéra ho'uva'erã, péro núnka ndohovéi oñeno hendivekuéra. Umi kuña oiko viúdaicha, iména oikovéramo jepe, ha'ekuéra opyta upépe ógape omano meve. Upe rire pe rréi he'i Amásape, Aipota tres díape rembyatypaite umi soldádo Judagua ha peju ko'ápe che rendápe. Upémarõ Amasa oho ombyaty hag̃ua umi soldádo Judaguápe, péro ndoúi pe tiémpo pe rréi he'i haguépe chupe. Upéi David he'i Abispape, Seba ningo ikatu, ikatu hína ñande perhudikave Absalóngui. Upévare ejagarra che che siervokuéra ha tereho epersegi Sébape ani hag̃a oike pe siuda imurallapávape ha okañy ñandehegui. Upémarõ oho hendive enterove Joab soldádo. Avei oho umi guárdia oñatendéva rréi David rehe ha entéro umi gerréro ivalevéva. Ha'ekuéra osẽ Jerusaléngui ha oho opersegi Sébape, Bicri ra'y. Ha oñemoag̃uívo Gabaónpe oĩháme pe ita guasu, og̃uahẽ hendapekuéra Amasa. Joab oreko kuri peteĩ ao oipurúva gerrahápe. Ha ha iku'áre oreko ijespáda iváinape. Ha Joab oho Amasa ládo gotyo ha oity pe ijespáda. Upéi Joab he'i Amásape, Mba'éichapa che ermáno? Ha iporã ha ipópe deréchape ojagarra Amasa rendyva ohetũ hag̃uáicha chupe. Péro Amasa noñatendéi pe espáda Joab orekóvare ipópe. Upémarõ Joab ombovo chupe hyépe ha hyekue ho'apaite pe yvýpe. Ha'e una vénte oikutu chupe ha oheja vaietéma voi chupe. Upéi Joab oho ho'a iñermáno Abisai opersegi jey Sebápe. Ha peteĩ Joab soldádo oñembo'y Amasa ykére ha he'i, Entéro oĩva Joab ládo ha oñemoĩva David poguýpe, toho Joab ndive. Amasa oĩ pe tape mbytépe. Ojapajeréi pe yvýpe ha huguypa upépe, ha ha'e pe soldádo opilla enterove ohasáva guive upérupi opytaha omaña Amásare. Upémarõ pe soldádo ojagarra oguenohẽ chupe la tapégui ha ogueraha pe ñu gotyo, ha omoĩ hi'ári peteĩ ao. Oñeguenohẽ rire Amásape pe tapégui, enterove umi soldádo oho Joab rapykuére opersegi hag̃ua Sebápe, Bicri ra'y. Mante Miguel. Trabajó bien el hermano en el punto 2 de nuestro folleto. El hermano olee syryrýpe. Upéva he'ise de corrido. No, no se trabó, cosa que nos puede pasar. Pero muy bien, hermano, muy bien. Y otra cosa, de L poraja hendaitépe. En otras palabras, una buena pronunciación. Así que ya agradece con lectura, hermano. Gracias, Mante Miguel. Ko'ág̃a, hermano-kuéra, jahecháta peteĩ video. Péro mba'éichapa ikatu jajapo porã porã ñane rrevisitakuéra? Porandu iporãva. Ombohovái ko porandu jahechamína pe video hérava Rrevisíta. Ñandejára voluntad. La vez pasada jahechákuri Ñandejára oipotahague jaiko peteĩ paraísope. Ha ko'ág̃a roju jahecha hag̃ua mba'érepa jajeroviakuaa Ñandejára katuete okumplitaha ivolunta. Chéve g̃uarã ijetu'ulénte upéva. Emañamína mba'épa oasegura ñandéve Ñandejára Isaías 55:11-pe. Eleemína ndete voi ko téxto. Vuéno, upeichaite avei umi palávra osẽva che jurúgui ndojevymo'ãi che rendápe oñekumpli'ỹre, síno katuete oikóta opaite mba'e che aipotáva. La che ha'éva núnka nosẽvaimo'ãi. Pe primer porandu he'i, Mba'éichapa ikatu reiporu pe versíkulo diez rehechauka hag̃ua ikatuha jajerovia Jehová promesakuérare? Ikatu pekomenta, hermanokuéra. Oĩpa algún hermano Zoom rupive, hermano Sergio? Sí, oĩ, pero no vuela. Ah, bueno, bueno. Entonces, Ahí Jerónima. Jerónima. Adelante, hermana Jerónima. Ha bueno, hermano, ojapo haguéicha mi hermana oho omomandu'a pe ogajára mba'épa oñe'ẽta hikuái kuri ha mba'éichapa Ñandejára okumplíta upe omomandu'a va'ekue chupe pe porandu. Ha olee chupe pe Isaías 51:11, omoleeka chupe ontende hag̃ua mba'épa he'i Ñandejára ijuru rupive. Ha entonces upéicha omopyenda porãiterei mi hermano la ogajárape la ontendeka hag̃ua ke Ñandejára okumplitaha la iñe'ẽ. Gracias, hermana Jero. Hermana Cristina. Porque pe versículo 10 he'i que pe ama ha pe nieve ho'a yvágagui ikatu haguáicha he'õ pe yvy. Entonces heñói ha okakua umi planta. Eso es irreversible, no, siempre se cumple. Entonces, de la misma manera, con esa ilustración le hizo ver, como en el versículo 11, que Jehová dice que su palabra o cumplipaite. Upeichaite, hermana. Muy bien. Bueno, pero ya seguí que hermano cuera, ya que ya. Gracias. Según umi mba'e Ñandejára voi he'íva ko'ápe, mba'érepa ja'ekuaa ha'e okumplitaha ivolunta? Ha pépe he'i umi mba'e ha'e he'íva núnka nosẽvaimo'ãiha. Ajépa iporãite. Ha Ñandejára voi oasegura upéva. Exactamente. Emañami jeýna, ko téxtope he'i voi, Katuete oikóta opaite mba'e che aipotáva. Mba'épa ohechauka ñandéve upéva Ñandejáragui? Ha ha'e okumpliseha ivolunta. Upeichaite, upéva la he'íva ñandéve. Ha'e oñeinteresaiterei ñanderehe ha oipota javy'a. Upévare ikatu jajerovia ha'e okumplitaha ipromésa. Ma'éna nde, avy'aite. Che avei. Péro mba'e iporãvapa jahupytýta oñekumpli vove Ñandejára volunta? Ótro rojúvape ikatu ñambohovái ko porandu. Muy bien. Oimérõ pe ogajára itiempomie. Mba'e publicación oĩva pe kit de enseñanza ikatu reiporu remoñepyrũ hag̃ua peteĩ estudio bíblico? A ver. Hermana Débora. Ikatu jaiporu pe folleto, no? Jaikóta vy'ápe para siempre. La primer parte ohechauka pe porandu si ikatu jaikove para siempre ha jadisfruta ñande rekove. Ha ohechauka texto ikatu haguáicha ñañepyrũ peteĩ estudio upepete oĩ. Así que iporãiterei jaiporu. Muy bien. Entonces, hermana Débora, ¿usarías el folleto? Decía recién. Jaikóta vy'ápe para siempre. Muy bien. Uno. A ver, hermana Mimi, ¿qué usarías? Mba'épa nde ikatu reiporu? Ikatu jaiporu también pe folleto, ¿no? Que javy'áke para siempre. Así que entonces, upépe jahechaka chupekuéra que ya ikatu ya javy'a ko tiempo. Iporãite, hermana, también comentario. Muy bien. Hermana Cristina, habías levantado. No. Bueno. ¿Oĩpa algún hermano Zoom rupive? No. Bueno. Muy bien. Gracias mante che hermanokuéra. Ko'ág̃a pe parte estudiantil. Oreko la hermana Fidelina y la hermana Juana. Ha'ekuéra ojapo ko siguiente tema. Así que ñahendumi hermana Fidelina ha Juana. Mba'éichapa Juana? Avy'a rotopa haguére. Mba'éichapa oĩ ne familia? Iporã, Fide. Ha che familiakuérango oĩ porãmba, che aĩ porã avei. Ha bueno, completo che familiakuérango oĩ porãmba. Ha iporã. Pe semana pasada aju jeýta ha ombohovái ko porandu, Mba'érepa jajeroviakuaa Ñandejára okumplitaha ivolunta? Che mandu'ákuri rejúrõ guare ha ere che ñambohovaitaha upéva. Pe respuesta jatopa Isaías 55, 11. Sí. Aleéna nde. Bueno, aleéta che upéicha. Bueno, aleéta che upéicha. Bueno, aleéta che upéicha. Aleéta che ñandéve upéicharamo. He'i péicha, Upeichaite avei umi palávra osẽva che jurúgui ndojevymo'ãi che rendápe oñekumpli'ỹre, síno katuete oikóta opaite mba'e che aipotáva. La che ha'éva núnka nosẽvaimo'ãi. Iporã, Juana. Mba'épa rentende? Ha ko'ápe he'i lájango ajépa ke Jehová okumplíta ipalávra he'i ke pórke la ijurúgui osẽva he'i ke núnka ndoumo'ãi hendápe oñekumpli'ỹre, ikatu ñaĩ segúro entónse ke ha'e ojapotaha ko'ã mba'e. Upeichaite, Jehová ningo pe ipu'akapáva ha katuete okumpli la he'íva. Ñandejára ndaha'éi oguerekónte pe podér, síno ojapose hembipota. Pe semána oúva, aju jeýta ambohováita ndéve. Mba'éichapa jaikóta Ñandejára okumpli vove ivoluntad? Avei roinvitase ndéve reguereko peteĩ kúrso bíblico pe folléto. He'i, Jaikóta vy'ápe pára siémpre. Ha mykymínte he'i ke estudia peteĩ testígo de Jehovándi, ikatu rejerure pe ome'ẽva'ekue ndéve ko folléto toestudia nendive, térã emyenyhẽ pe formulario oĩva ore sítio internétpe, jw.org. Amondóta ndéve por WhatsApp. Bueno, avy'aitéta porque ko embohováiva chéve che apyta porãiterei, avy'aiterei porque eaclara chéve aikuaase va'ekue. Así que, bueno, añeha'ãta apracticami entonces pe he'íva pe follétope, iporãiterei. Bueno, nos vemos entonces. Oha'arõta. Gracias, mante, hermana Fidelina, hermana Juanita. La hermana Fidelina trabajó bien en la parte que tenía que hacer, el punto 4, porque lo importante, ojapo peteĩ tema térã discurso, para la persona que escucha o entende mba'érepa umi publicador olee peteĩ texto. Porque ñande jaikuaa porã mba'e mba'érepa jaiporu peteĩ texto. Ñande, pero umi persona que ndaha'éiva testigo noentendéi mba'érepa jaiporu un determinado texto. Así que la hermana trabajó bien. Avei, por ejemplo, es algo importante, por ejemplo, el contexto. Umi texto mboyve ha avei upe rire, lo que está antes y después del texto. Eso también es digno de tener en cuenta. Así que gracias, hermanas, por esta presentación. Ko'ág̃a jaseguíta ñane hermana Roxana y la hermana Liduvina. Adelante, hermanas, con la revisita. Hola, mba'éichapa Lidu? Hola, sí, mba'éichapa? Mba'éichapa che hína Roxana, ñañe'ẽma pe martes. Ah, sí, chemandu'áma nderehe. Ah, avoite. Ha ikatúpa? Eh, sí, che niko cheresarái nde cherenoitaha kuri ha eh, asẽtango hína. Ah, erekóramo eh, minuto'i, tapoite. Bueno, sí, aguereko peteĩ michĩmi de tiempo. Bueno, eh, pe martes ñañe'ẽma que Ñandejára, eh, la Biblia rupive no, jaikuaa que ha'e ñepyrũ guive eh, oreko peteĩ propósito, no? Que jaikóta vy'ápe para siempre. Upéva ha'e eh, ipromesa. Pero mba'érepa jajeroviakuaa que Ñandejára okumplíta ipromesa, okumplíta ivoluntad? Mba'épa nde ere si eh, jaheka mba'épa he'i la Biblia? Sí. Ereko a mano nde Biblia? Che ra'arõmíke tajagarrami. Ko'ápe areko. Ah, iporã. Ikatu reheka mba'épa he'i Isaías 55:11? Sí, eh, ápe ahekáta. Ikatúpa relee? Eh, ápe he'i, Upeichaite avei umi palávra osẽva che jurúgui ndojevymo'ãi che rendápe oñekumpli'ỹre, síno katuete oikóta opaite mba'e che aipotáva, la che ha'éva núnka ndosẽvaimo'ãi. Gracias, ere haguére, Liduvina. Ha he'iháicha ko texto, mba'e garantía ome'ẽ Ñandejára ke okumplíta ipromesa? Ha ke opa mba'e ha'e he'íva oñekumplitaha katuete ke ndopytareimo'ãiha. Upeichaite. Ha ñapensa, Lidu, ajépa ke ñakonosévo álgienpe ndaikatúi jajerovia o ñakonfia hese de golpe, no? Sino ke ohasa va'erã peteĩ tiémpo ñakonose porã ra'e va'erã chupe, ajépa? Ha nde, mba'éicharõ ekonfiáne álgienre? Ha avei añeha'ã va'erã akonose porã ra'e, areko va'erã avei algúna pruéva, okumplímapa algúno opromete va'ekue, upéicharamo si akonfiáta hese, osino ijetu'úta. Upeichaite, ha lo mismo ohasa Ñandejárare, Ñandejáragui. No, porque, por ejemplo, a más que jaikuaa chupe, ikatu jajerovia hese, pero ñande avei jareko prueba de que ha'e okumpli algunas promesas, no? Por ejemplo, iñepyrũ guive ha'e ojapo heta promesa ha okumplíma, pero moõpa ikatu jatopa ko'ã promesa? Moõpa ikatu jaikuaa? Ha che ha'e ko'ápe ko Bíbliape ko jaguerekóva hína. Upeichaite, upévare iñimportánte jastudia ha ñaanalisa mba'épa ombo'e la Biblia. Ha incluso ikatu jaikuaa, por ejemplo, por ejemplo, mba'e propósito oreko o mba'éichapa jaikóta okumpli vove ipromesa. Ajépa? Ha amondóta peteĩ folleto que ñanepytyvõ ñantende porãve la Biblia. Ikatu amondo ndéve WhatsApp rupive? Sí, envía chéve. Eg̃uahẽ? Ko'ág̃a sí ápe og̃uahẽ chéve. Ko Ema'ẽ folleto iporãitépa. hérava Jaikóta vy'ápe para siempre. Ha iporã ko folleto porque oreko porandu, oreko dibujos, video, ha heta mba'e ifacilve ñantende porã hag̃ua la Ñandejára ñe'ẽ. Mba'épa nde ere si pe semana oúva pe martes, si te queda bien, ikatu ahenói jey ha ñaanalisa ko folleto ha ikatu jaikuaa, por ejemplo, mba'éichapa jaikóta okumpli vove Ñandejára ivoluntad. Mba'épa nde ere? Sí, sí, oĩ porã chéve upe hórape. Justo tengo este día che aguereko peteĩ turno porque che resarái che renoitaha kuri. Bueno, gracias, reatende haguére. No, ndéve katu. Chao. Chao. Gracias mante, hermana Roxana ha Liduvina, ejapo haguére ko presentación. Mba'érepa importanteiterei, por ejemplo, ome'ẽ peteĩ tema kyre'ỹme con entusiasmo, porque jajapo upéva ikatu emokyre'ỹ hag̃ua a la persona nerendúvape, o sea, a nuestro oyente. La hermana ojapo upéva. Por ejemplo, ella se expresó con convicción, seguro oñe'ẽ jave. Y también ella se expresó en forma, utilizando sus facciones, sus manos para dar énfasis a lo que ella decía. Así que se notó que empujaba, tenía entusiasmo. Muy bien, hermana Roxana. Agradecemos también a la hermana Liduvina. Y por ahí, hermano cuera, ko'ág̃a ikatu pepomi hag̃ua, japurahéi oñondivepa pe canción 58. Jahekákena umi ohayhúva py'aguapy. Thank you. Hermano Joel oñe'ẽta ñandéve ko tema. Mba'e métapa ikatu ñamoĩ otro año de servicio-pe g̃uarã? Java oivehápe necesidad. Adelante, hermano. Ikatu hag̃uáicha jahupyty peteĩ mba'e final, sapy'ánte tekotevẽ jahupyty álgo upe mboyve. Por ejemplo, umi deportista ikatu hag̃uáicha ohupyty pe premio tuichavéva, ha'ekuéra oñemoĩ heta meta upe mboyve. A medida que oho ohupyty hína ha péicha oñembokatupyryve ikatu hag̃uáicha upe rire ogana pe premio tuichavéva. Bueno, ikatu ja'e que ñande espiritualmente jajogua ko deportista-pe. Jaguereko ajépa peteĩ meta ha jaiko opára g̃uarã ko yvy ape ári, jahasa pe mundo pyahúpe. Pero iñimportante avei ñañemoĩ meta upe mbove. Ñaha'arõ aja upéva, jajepreparáma hína ko'ã jahupyty hag̃ua pe premio tuichavéva. Ha mba'épa hína peteĩ meta ikatúva ñañemoĩ? Bueno, heta ñaiméva ápe oiméne ñañemoĩ va'ekue ko meta ha jahupyty. Ajépa. Ikatu ñamoĩ ko año de servicio-pe he'i java oĩvehápe necesidad. Péva ha'e peteĩ meta iporãitereíva. Ha tekotevẽ ñandepy'aguasu jahupyty hag̃ua ko meta. Ajépa. Ja ikatu ñapensa Abraham ejemplo-re. Ha oiko va'ekue peteĩ ciudad oiporãva económicamente, Ur-pe. Péro upéi Jehová he'i ehejapaite ha eho eiko tienda de campaña-pe, kárpape. Ajépa. Mba'épa ojapóta Abraham? Ipy'aguasútapa ha ojerovia Jehováre? Ha jahecháke ha'e ojapo upéva. Ha'e peteĩ ejemplo neporãmba jepéva ñandéve. Ñande avei ikatu ñaime py'aguapýpe, ñaime porã peteĩ congregación-pe, jaservi Jehovápe, jajapo ñande actividad, péro sapy'ánte ikatu oñeinvita o ñamoĩ peteĩ meta jaha hag̃ua jaservi ótro hendápe, oĩveháme necesidad. Upépe ñaikotevẽ hína avei jajerovia Jehováre. Upévare, mba'épa ñaikotevẽ? Bueno, tekotevẽ ja'ehaguéicha jajerovia Jehováre ñepyrũrã. Avei, mba'épa ikatu jajapo? Bueno, ikatu ñamombe'u umi ansiánope uméramo javase hína ótro lugárpe. Ñamombe'u chupe pe méta jaguerekóva. Ha mba'éichapa ikatu jaikuaa jahupytykuaátapa ko méta ha moõpa ikatu java? Porque ndaha'éi péicha péichante, ajépa, por emoción, sino iñimportante jahecha ikatútapa jahupyty. Bueno, he'i que iñimportante jaestudia umi publicación oñe'ẽva ko témare, ñañe'ẽ umi ohóma va'ekuéndi oservi oĩveháme necesidad. Ajépa, peteĩ hermano que oguereko va'ekue ku meta ha ohupyty. Ñañemongeta hendive. Ha péicha, he'iháicha Proverbios 15, 22, oĩva heta oñemongetáva, osẽ porãta hína umi mba'e jahupytyséva. Ajépa, porque heta consejo porã jarrecibíta hína. Ha pe iñimportantevéva, ñañembo'e meme Jehovápe ikatu hag̃uáicha ha'e ñandegia. Ikatu hag̃uáicha ñande jahupyty pe meta ñañemoĩva hína. En este caso, ha'e hína jaservi térã java oĩveháme necesidad. Avei, upe rire tekotevẽ ñainvestiga porã pe lugar jahasehápe ha ikatúramo jaha voi javisita un tiémpore jadesidi jadesidi mboyve javataha upépe. Si ko'ã mba'e, ko'ã páso ikatu jajapo jahupyty mboyve ko méta, java oĩveháme necesida. Oiméne jaju mboyve ápe, guaraníme, heta jajapókuri ko'ã mba'e. Ajépa. Péro avei ápe ñanemopensa, ikatu jajapo jajapove avei Jehovápe g̃uarã. Jahecháta ko'ág̃a peteĩ vidéo ñanepytyvõtava umi ja'éva hekue, pero video rupive, mba'éichapa ikatu ko mitãrusu ohupyty kuri la iméta. Legálmente anteve oje'e rire chéve aservitaha peteĩ lugár oĩvehápe nesesida, ni ndagueroviamo'ãikuri. Primerorã, kongregasiónpe oñeanunsia oĩtaha peteĩ kampáña espesiál de predikasión. Che amígo Samuel he'i chéve romyanyhẽ hag̃ua pe solicitud. Ha upéi, jaháta pio? Apensa kuri. Amalisia no, péro ótrope mba'e. Che aikuaa ndegustataha. Arúta ndéve avei peteĩ solicitud. Nerembyasymo'ãi. Dale. Aikuaa kuri ikatuha ajapove Jehovápe g̃uarã. Péro chéngo aime porã voi kuri ha ajepokuaáma péicha. Péro la verda ke akyhyje lénto, pórke oĩ heta mba'e ndaikuaáiva upe lugárgui. Tekotevẽ kuri arrekonose mba'épa la chejokóva. Upéi alee mba'eichaitépa Abrahán ojerovia va'ekue. Ha chesorprendete voi la he'íva Hebreos 11:8. Ha'e oheja hetã ha oho. Ndoikuaáiramo jepe moõpa oho hína. Ahejáramo Jehová chegia ni mba'evéicharõ nasẽvaimo'ãi. Oñepresenta chéve ko oportunida porãite. Ha aaprovecha va'erã. Péa ha'e che angirũ, oikoitéta ñande viáhe. La predikasión espectacular kuri. Avei aprende ajapo heta mba'e ipyahúva chéve g̃uarã ha avy'aiterei. Ko'ápe Gabriel ohechaukáta mba'éicha oje'u kóva. Héẽ, péicha nde pópe Emohembýke chéve Gabriel. Sí, péicha. Héẽ pio, héẽ. Regusta? Mmm, sí, oikoite heterei legalmente. Upe guive akambiaite la apensa lája ha ajaposeve Jehová servísiope. Upémarõ akalkula mboy plátapa aikotevẽta ha ajerure ajúda umi ansiánope askrivi hag̃ua pe sukursálpe. Pe sukursál orrekomenda chéve unos kuánto lugár oĩháme nesesida. Añembo'e, aheka informasión ha upéi adesidi. Oĩ heta mba'e ndaikuaáiva kuri pe lugárgui, péro ndajepy'apyvéima. Ijetu'u chéve aheja che amigokuérape. Péro aĩma preparádo ahecha hag̃ua mba'éichapa Jehová ovendesi che desisión. Jahecha rire ko video ikatu ñambohovái ko'ã porandu. Mba'e kámbiopa tekotevẽ kuri ojapo Gabriel ha mba'épa oipytyvõ chupe? A ver, hermana Juanita. Jahecháke ha'e oñeinvita chupe ajépa oho hag̃ua pe kampáñape ha ha'e oduda, ha'e he'i ndoikuaái mba'eichahápepa ohóta, mba'épa ohóta otopa upérupi ha oĩtapa kapasita oho hag̃ua, péro pe idúda ha'e okambia kuri ohechávo Abrahán ehémplo, no? He'i ha'e ke oheja hague hóga ha oho oiko peteĩ tiéndape oikuaa'ỹha no? Así que upéva tuicha kuri o ome'ẽ chupe pe confianza ohecha rire upéva upe ejemplo porque iñimportanteterei. O sea que ha'e ohejapaite, Abraham ohejapaite, ha'e nopensái pe ohejakuére, sino que opensa pe ohóta ojapo Jehovápe g̃uarã, iñimportantetereíta. Ha upéva ha'e orrecapacita ohecha rire upéva. Ha odecidi, no? Ojapo heta mba'e odecidi hag̃ua upéi igual. Upeichaite, Juanita, iporãiterei. Hermana Débora. Omombe'u ke oĩ porã icongregación-pe, no? Ojepokuaa hembiapo oreko upépe, así que tekotevẽ ojepy'amongeta mba'épa ojoko ha. Ha upévare upéi jahecha mba'éichapa ostudia ha upéva oipytyvõ, no, ojeroviave hag̃ua Jehovápe ha ojapo. Ha ohecha inclusive upéi mba'éichapa Jehová ohovasa ko decisión. Así que upéva hetaiterei ñanepytyvõ ñandéve. Ah, ya está. Upeichaite. Ha péva peteĩ punto iñimportánteva. Jehová ohovasa la decisión jajapóramo de manera ordenada. Ha mba'éichapa ikatu jajapo ko'ã mba'e de manera ordenada? Bueno, ko recuadro omombe'u ñandéve, jajeguerekóva ñande guíape. Jaikuaaséramo oĩpa peteĩ congregación ag̃ui ñandehegui oikotevẽva ayuda, mba'épa jajapo va'erã? Ñaporandu pe superintendente de circuito-pe. Jaikuaaséramo oĩpa peteĩ congregación mombyryve, jaescribi sucursal-pe. Mba'éichapa jajapo upéva? Bueno, ñaentrega pe carta jaescribi va'ekue pe comité de servicio ñane congregación pegua, ha'ekuéra oñenkargáta omondo hag̃ua Betel-pe. Ha oiméramo pe congregación ñande javaseha, javatahápe oĩ otra sucursal poguýpe, jaescribi va'erã upe sucursal-pe. Así que péva hína umi umi paso ñande jatoma va'erã taha'e pe decisión ñatomáta moõpa javase. Ha avei peteĩ mba'e ou va'ekue pe anuncio de julio pegua, ko témare he'i que en ocasiones los publicadores han analizado la posibilidad de mudarse para vivir más cerca de una instalación de Betel o un proyecto de construcción de la sucursal. Los principios bíblicos y las sugerencias prácticas de este artículo serán muy útiles para quienes estén pensando en mudarse por ese motivo. O sea que ikatu jaaplika avei kóva. Por ejemplo, mi hermano ohóta oservise Betelpe ha ováta upéva rupi, bueno, ko principio bíblico jahecha va'ekue oipytyvõta avei chupekuéra. Así que gracias mande che hermanokuéra pende comentario. Hermano líder, orekóta pe siguiente parte. Mba'éichapa jaiporu va'erã pe parte hérava ñañemongeta hag̃ua la héntendi? Enterovénte ajépa ñande ijapo porãse pe tembiapo jaguerekóva, ha'éva hína Mateo 24:14. Mba'épa upépe he'i? Mateo 24:14-pe he'i ke umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore oñemombe'úta oparupiete ko yvy ape ári, upe mensáhe ojekuaa hag̃ua entéro tetã rupi ha upéi og̃uahẽta pe fin. Ajépa. Ha ñande jajapo porãse ko traváho. Péicha rupi a vése ajépa oñeme'ẽ ñande peteĩ presentasión, mba'éichapa japredika va'erã, mba'éicha jajapo va'erã rrevisíta, ha heta lugárpe ideprovécho. Péro oĩ territóriope tekotevẽha ñakambia'imi. Ajépa, ikatu ñakambia'imi umi japredika lája. Péro oĩ jave peteĩ kampáña espesiál, ñañe'ẽ va'erã pe instrucción oĩhaichaite. Por ejemplo, jahecha pe pantállape, pépe ikatu ja'e ke oĩha hína de campaña, campaña especial, ajépa pe predicación-pe, ojeporu hína pe folleto Jaiko vy'ápe para siempre. Pe predicación-pe jahecha mba'éichapa oipuru pe hermana ha jahecha pe demostración ojapo pe reunionhápe oipuru avei. Entonces péicha jave oje'e jave peteĩ campaña ndaikatúi ñamodifica. Jaipuru va'erã umi porandu, umi texto ha pe revista térã pe información oĩva hína de campaña. Pero ñande jareko jave asignación ko ñande salón-pe, mba'éichapa ikatu jajapo? Bueno, ikatu ñakambia'imi. Ikatu ñakambia pe porandu, ikatu ñakambia umi texto, térã ikatu ñakambia avei pe pregunta ñambohováita para la próxima o pe marco circunstancia. Pero pe tema ndaikatúi ñakambia. Mba'épa he'ise pe tema? Upevarã jahecha pépe, pe tema hína ha'e pe Ma'erãpa Ñandejára ñandeapo? Ñande ñamoĩkuaa en círculo Ñandejára. Entonces el tema es Jehová. Ha pevarã ikatu ñakambia'imi péva. Térã ikatu ñakambia umi texto ha ikatu ñakambia pe porandu para la próxima de acuerdo a la conversación ikatu hag̃uáicha ñambohovái. Pero siempre oñe'ẽva'erã Ñandejárare. ¿Sí? Por ejemplo, ikatu ja'e eh, mba'éicha rupípa Ñandejára ojepy'apy ñanderehe. O sea que ñande siempre jahecharã pe enfoque umi persona-re Jehováre. Pero ikatu ñakambia'imi. Pero nunca nañasẽi'a del tema. Ajépa. Es lo mismo, che agueru peteĩ saco azul, pude haber traído un saco gris, pero era saco. ¿No? ¿Se entiende? Upévare ko'ág̃a jahamína pe ñande libro Jaiko hag̃ua ha javy'a para siempre, pe sección 6, eh, punto 6. Por ejemplo, eh, ikatu peche acompaña pe libro, ja enterove jareko ñande libro. Pépe jahecháta mba'érepa idiferente yvypóra entero umi otro creación-gui. Mávapa oĩ involucrado? Jehová. Porque péa pe orden ñande jahecháramo, neite pe punto 6-pe justamente he'i ñande ñande diferente umi animal Jehová ocrea va'ekuégui. Jahecha oñe'ẽ Ñandejárare. Pe punto 6, ñande libro ikatu pe jahecha. Ha, por ejemplo, pe porandu o pe texto oipurúva ha'e Génesis capítulo 1, el versículo 26 en este caso. Ha pe porandu para la revisita, para la próxima, he'i, mba'épa ñanembo'e upéva ñande Creador-gui? Ndoipurúi la Ñandejára réra, sino oipuru ajépa pe Dios. Entonces, otro marco circunstancia. Upévare, che hermano, iñimportanteterei ñande jaipuru pe guía, jaipuru pe tema, ha ñantendeva'erã mba'érepa oñe'ẽ pe tema, mba'épa, mba'éichapa ojedesarrolla ha ñande jadesarrolla upéicha. Por ejemplo, peẽ pehecháta hína, por ejemplo, ko mes-pe ñande jaipuruva'erã enterovete tema oreko pe primera conversación oipuru texto, ápe oipuru pe texto Génesis capítulo 1, el versículo 28. Ajépa? Ha pe revisita oipuru Isaías 55, 11. Pero pe marco circunstancia, mi porandu ikatu ñakambia'imi chupe, ikatu hag̃uáicha jaadapta la ñande enseñanza. Péicha rupi, ñande jaseguíramo ko'ã instrucción oikóta ñandehegui peteĩ mbo'ehára katupyry. Ha he'iháicha Mateo capítulo 24, el versículo 14, ñaipytyvõta umi héntepe ontende hag̃ua pe noticia porã. Gracias, mante, hermano líder. Pe parte paha oreko el hermano Ariel. Pe estudio del libro. Adelante, hermano. Bueno, ko'ág̃a ñahesa'ijóta pe lección número 12. Orekóva pe título Peteĩ porandúramo. Mba'épa nepytyvõta resegi hag̃ua restudia la Biblia. Péva ha'e peteĩ porandu ojejapóva umi estudiante, péro ikatu avei ñanepytyvõ ome'ẽgui ñandéve principio iporãva. Ko'ág̃a ñahendu mba'éichapa ojelee el hermano Javier pe párrafo ñepyrũrã ha pe primer párrafo. Jastudia la Biblia ideprovechoiterei, péro algúna vése ikatu ijetu'u ñandéve jajapo upéva. Ikatu oime sapy'ánte repensáma voi ni ndaikatumo'ãiha resegi restudia. Péro, mba'érepa ikatu ja'e ovaleha la pena resegi reñeha'ã? Ha mba'épa nepytyvõta ani hag̃ua reheja nde estúdio sapy'ánte ijetu'úramo jepe? Ñandejára Ñe'ẽ oikove ha oreko podér. La Biblia ningo ideprovechoiterei pórke ohechauka mba'éichapa opensa Ñandejára ha mba'eichaite pevépa nderayhu. Avei nepytyvõta ikatu hag̃uáicha nearandu añete ha ereko esperánsa, ndaha'éi reikuaa hag̃uánte heta mba'e. Ha iñimportanteveha nepytyvõta oiko hag̃ua ndehegui Jehová amígo. Reikuaávo la Biblia, Restudiávo la Biblia repermitíta hína pe podér orekóva okambia nde rekove. Primeramente, mba'épepa ikatu ñambojoja jaestudiáramo la Biblia, ha mba'e porandúpa ikatu ojejapo? Hermana Débora, por favor. En, en español ombojoja peteĩ viájepe, no? Ha ikatu ojehu ke ndaikatúi ijetu'u jasegi hag̃ua, por eso umi porandu oĩva ipahápe ñanemopensa, no? Ovalépa la pena resegi reñeha'ã, tekotevẽ ñañeha'ã mbaite, porque sapy'ánte ijetu'u. Aguyje. Pe porandu del primer párrafo he'i, Mba'érepa ideprovécho jaestudia la Biblia? Hermana Cristina, por favor. Porque, porque la Biblia ohechauka mávapa ha'e Ñandejára, no? Avei este, Jehová eh, ñande, ñanderayhu, no? Eh, avei eh, ndaha'éi reikuaa haguãnte heta mba'e, sino que eh, si jaikuaa porã la Biblia, eh, ñande okambia eh, ñande rekove, no? Claro. Hermana Luisa, por favor. Bueno, avei iñimportanteterei ñañeme'ẽ en cuenta ha jaleévo la Biblia ñanepytyvõ oiko hag̃ua ñandehegui Jehová amigo ha jaestudiavévo jaho ñapermitíta hína pe poder, jahechakuaáta pe poder orekóva okambia hag̃ua ñande rekove he'iháicha ko'ápe Hebreo 4:12-pe, og̃uahẽ ñande karakúpe. Aguyje, Luisa. Enterovéva ñahendu ojelee jave pe párrafo oúva, por favor. Umi enseñanza verdadera oĩva la Bíbliape ojogua peteĩ tesóro iporãitereívape. Upévare la Biblia ñanemokyre'ỹ enterovépe he'ívo, Ejogua pe añetegua ha ani núnka evende upéva. Ñarrekonoséramo mba'eichaitépa iñimportánte pe añetegua oĩva la Bíbliape, jasegíta ñañeha'ã jaestudia hag̃ua sapy'ánte ijetu'úramo jepe. Jahechami oñondive, oñondivepa pe texto Proverbios capítulo 2 versículos 4 ha 5. Mávapa oleese? Hermana Mimi, por favor. Ojogua peteĩ ojogua pe añetegua ani ani nunca ovende upéva ojogua avei arandu idisciplina ha entendimiento. Aguyjevete ndéve remoñe'ẽ haguére, Mimi. Upéicharõ, mba'érepa iñimportánte ñarrekonose ideprovechoha jastudia la Biblia? Eh, Francisco, por favor. Jahechakuaáramo péva ha'eha pe iñimportantevéva, no? Ha la legalmente jatopávo algo iporãva, ñandegustáva, ha ojapo porã ñanderehe ndajahejamo'ãi de lado, ha ñañeha'ãmbaitéta jaguerohory upéva. Ha upéicha avei la Biblia, jaestudiáramo la Biblia péva ha tuichaiterei ñanepytyvõta. Claro, aguyje. Hermana Juana, por favor. Avei he'iháicha proverbio-pe no, que jahechakuaáramo mba'eichaitépa oreko ko valor ojogua plata plata-pe no. Así que iporã jasegi jajo'o he'i jajo'ramoguáicha plata yvy no. Umi ojo'óva plata yvy ojo'o, ojo'o profundo, ojo'o pe yvy con mucho esfuerzo, no. Así que péicha avei ñande jajeporekárã ko tesoro-re ha ñañeha'ã jajo'o jaipyru ikatu hag̃uáicha ñantende ha mba'épa he'ise ha he'iháicha avei proverbio-pe he'iseha jarrespeta Jehovápe. Ha así que upéicha ikatúta jaikuaa porãve Jehovápe. Upévare iñimportanteterei ñande ñahesa'ỹijo ñantende peve. Umi ñantende'ỹva hína jaheka forma ha ñantende peve jalee pe Ñandejára ñe'ẽ ivaliosoitéva. Oyente comentario. Sabrina, por favor. Sí, importante ya resalta ko punto jajapóramo estudio, ¿no? Por ejemplo, jahechakua que ñane estudiante kuéra oguerekóta obstáculo, ¿no? Ijestudio-pe. Entonces, jahechauka chupekuéra mba'éicha oñeha'ãmbaitéva'erã, ¿no? Pono algunas cosas odetene chupe, ¿no? La iprogreso avei. Katuete oĩtaha obstáculo. Entonces, ha'ekuéra orreconocéramo iñimportanteterei la estudio, entonces katuete osegíta, ¿no? Oñeha'ãta. Claro. Aguyje, Javier, por favor. Claro, ñapensakuaa que sapy'ánte jareko algo que por ahí ndaha'éi la ivaliosoitereíva, ¿no? Algo medio insignificante, pero ñandéve g̃uarã como que ovaleterei. Entonces, alguno ojoguase ndehegui ha he'i, bueno, ame'ẽta ndéve hetaiterei plata, ¿no? Pero ñande ja'e chupe no, ndaipotái chupe, che aipota kóva, ¿no? Entonces, upévare ikatu oñembojoja ko pe estudio ikatúva jareko o pe estudiante ikatúva oguereko la Biblia, que ndaipóri otra cosa que ikatúva okambia pe conocimiento ko'ág̃a ikatútava ojogua pe añetegua. Peichaite, reciente comentario. Jahendumína pe lectura ko párrafo pahápe, por favor. Jehová ningo ha'e pe Creador Todopoderóso ha ne amigoite. Upévare ha'e nepytyvõse reaprendeve hag̃ua chugui. La Biblia he'i voi ha'e ikatuha ome'ẽ ndéve pe deséo ha pe podér ejapo hag̃ua entéro mba'e chupe ogustáva. Upévare, sapy'ánte ijetu'u léntaramo ndéve restudia térã rejapo hag̃ua umi mba'e reaprendéva, ha'e ikatu nepytyvõ. Avei ikatu ome'ẽ ndéve pe fuérsa reikotevẽva rembohovái hag̃ua oĩ jave oñemoĩva nderehe, térã ndejokoséva anivéma hag̃ua restudia. Upévare, eñembo'e memékena Jehovápe ha ejerure chupe tanepytyvõ resegi hag̃ua restudia la Biblia. Gracias, Javi. Jahechami Filipenses 2.13, por favor. Mávapa oleese. Kiara, por favor. Pórke Ñandejára ojapo umi mba'e ogustáva chupe ha penemombarete, ikatu hag̃uáicha pereko pe deséo ha pe podér pejapo hag̃ua entéro mba'e chupe ogustáva. Aguyje nde lectura. Peporandu jey, Mba'éichapa Jehová nepytyvõta resegi hag̃ua restudia? Hermana Cristina, por favor. Eh, porque Jehová ikatuha ñame'ẽ ome'ẽ ñandéve pe deseo ha poder, no? Jajapo hag̃ua entéro mba'e chupe ogustáva. Eh, aunque eh, sapy'ánte ijetu'u eh, ñandéve g̃uarã. Peichaite. Hermana Débora, por favor. Así que Jehová oikuaa porã mba'épa káda uno ombohovái va'erã, mba'érepa ijetu'u a vése jajapo, jaestudia térã jajapo hembipota. Ha upévare ha'e oipytyvõse ñandéve, no? He'iháicha Filipenses, ome'ẽ pe mbarete inclusive jajapo hembipota. Así que siempre ñañembo'e va'erã chupe. Aguyje. Ejepy'amongetamína. Ko'ág̃a jahechami mba'e mba'épa ikatu oñepresenta jepi umi estudiántepe, por ehémplo, ndorekói guasúi tiémpo ha mba'éicha Jehová oipytyvõkuaa chupe. Punto 4, no, emotenonde memékena nde estudio de la Biblia. Jaleemína Filipenses 1.10, por favor. Mávapa oleese. Hermana Sabrina, por favor. Péicha ikatúta pehechakuaa mba'épa hína umi mba'e iñimportantevéva, ha upéicha ndapejapomo'ãi mba'eve ivaíva ha napemoñepysãngamo'ãi ótrope, oguahẽ meve Jesucristo ára. Aguyje, gracias Martín de lectura. Ehechauka rire umi mba'e iñimportantevéva, mba'épa rejapo va'erã? Hermano líder, por favor. Ha en este caso, ajépa ñamboyke'arã tiempo ikatu hag̃uáicha jastudia, jajeprepara, ajépa ñantende porã hag̃ua. Por ejemplo, pe párrafo 2-pe, Proverbio 23, 23-pe he'i ani hag̃ua ñavendéti umi mba'e jajoguáva. Entonces, ñande nañamboykéiramo tiempo jastudia hag̃ua, ha'ete ko ñavende jeýva hína pe mba'e jarekómava, ajépa. Ha upéva ndoikói va'erã ñanderehe, ñande jadedikáva peteĩ tiempo exclusivo japrogresa hag̃ua, jaikuaave hag̃ua Jehovágui. Claro, aguyje. Mba'épa rejapo va'erã remotenonde hag̃ua nde estudio de la Biblia? Mayra, por favor. Para que la Biblia sea una prioridad para nosotros, tenemos que concentrarnos y darnos tiempo en estudiarla. Claro, exactamente. Importante. Hermana Sabrina, por favor. Ha upearã ñañeorganisava'erã, no? Ha kóa jahechaukára la persona-pe, no? Que ha'e omohendáva'erã la itiempo, umi mba'e iñimportanteva primero, o sea que la ijestudio. Ha upéi pe tiempo hembýva umi otra cosa. Claro, aguyje, hermana. Jahechamína pe ta'angáre, mba'épa ikatu jahecha? Javier, por favor. Jahechakuaárõ pe primer ta'angápe que pe vásope oñemoĩ primero pe pe yvyku'i, no? Ha upe rire pe ita. Pero jahechávo pe siguiente imagen ikatu jahechakuaa que ko'ág̃a al revés, oñemoĩ pe ita ha'éva pe iñimportantevéva ha upe rire pe yvyku'i pues, ha'éva umi cosa secundaria, no? Entonces péicha ija ha ojeaprovecha porãve pe, pe vaso, no? Claro, primero lo importante, ¿no? Claro. Hermano Joel, por favor. Así que péva ohechauka porãiterei ñandéve que ñande ñamoĩramo jajapóramo pe he'íva Filipenses 1:10, jahechakuaárõ mba'épa hína pe iñimportantevéva, en este caso pe estudiante ohechakuaáramo, ikatúta ojapo upéva omoĩ tenonderãme, ha upéi ijáta avei chupe ikatu hag̃uáicha ojapo ambue mba'e. Aguyje. Ya leí Mateo 5.3, por favor. Mávapa oleese. Hermana Fidelina, por favor. Ha umi ohechakuaáva oikotevẽha Ñandejárare, pórke chupekuéra oñeme'ẽta pe Rréino yvagapegua. Aguyje de lectura, hermana. Mba'e iporãvapa rehupytýta remotenondéramo nde estudio de la Biblia? Francisco, por favor. Pocas palabras reñemoag̃uivéta Jehováre. Aguyje. Jerónima. Ha oñekomenta haguéicha, ajépa jarekóta pe py'aguapy ha pe felicidad, porque ome'ẽ oĩ ñande ko tiémpope ñaĩ hag̃ua py'aguapýpe, ha upéva lo mejor jarekóva ko ser humano ko yvy ape ári jaikóva, porque jaikuaa ko mundo tuichakue jave noĩha py'aguapýpe. Claro, aguyje Jerónima. jahechami pe punto oúva, punto 5, Esegíkena estudia oĩramo jepe oñemoĩva nderehe. Sapy'ánte ikatu oĩ he'íva ndéve rehecha hag̃ua nde estudio de la Biblia. Emañamína la oiko va'ekue Francesco rehe. Jahechami pe video, por favor. Ore tuakuéra orerayhu va'ekue. Ndoikuaáinteko hikuái mba'éichapa ohechauka va'erã upéva. Heta vése ijarheleterei hikuái, ha ore upeichaite va'ekue avei. Chemandu'a che michĩ guive, akyhyje va'ekue ahárõ g̃uarã ógape ha atopa che túa umi ojeseparaha, pórke ha'ekuéra siémpre oiko vai. Umichagua mba'e vai ore michĩete guive rohecha, ha upéicha rokakuaa. Upévare umi hénte okyhyje orehegui, pórke ore orearhél va'ekue voi, ore rekoky'a ha rojedroga. Rojaposéva rojapo. Ore ndaha'eiete va'ekue júnta porã. Rojepokuaaháicha jepi voi rojapo, roĩ hína kuri ógape oreaño. Upépe katuete roñembyatými. Upépe la ore guarída. Upe pyharevépe rofalta kuri koléhiope. Péro ore túa umía ndoikuaái. Mokõi ermána ou opredika ógape. Ha'ekuéra testígo de Jehová, ha ombopu pe tímbre. Upérõ oĩ hína kuri chendie Federico ha Rafael. Ro'e chupekuéra ohasa hag̃ua, ore roñembohorysénte kuri hesekuéra. Ha upéva voi rojapo. Chemandu'a María ha pe ótra ermána trankílamente oñe'ẽ hague. Ipy'aguasu añetehápe hikuái ou hag̃ua oñe'ẽ oréve la Bíbliare. Chesorprende mba'éichapa ha'ekuéra iñamavleterei, añembohorýramo jepe hesekuéra. Amomba'eterei chetrata porã haguére hikuái. Ore pinta vaíramo jepe, María lomímonte opredika oréve, ndohejái mba'eve ojoko chupe. Umi mba'e he'íva chéve María og̃uahẽ che korasõite meve. Péro apensa kuri noumo'ãvéimaha ore rendápe. Máva voi piko ouse jeýta ovisita oreichagua persónape? María noñentregái. Ha'e ou jey kuri peteĩ prekursórndi. Ko ermáno ndokyhyjéi orehegui ha py'aguasúpe opredika. Heta mba'e akambia che rekovépe ha añepyrũ añemoag̃ui Jehováre. Sapy'aitérõ g̃uarã añe'ẽma che amigokuérape umi mba'e aaprendévare. Péro la chesorprendeve va'ekue mba'épa opensa che sy che estúdiore. Ndogustaieterei kuri chupe ha ijarhél voi chéve. Che amigokuéra he'i umi Testígo omoñyha che akãme heta idéa japu. Ha che tavyraíma va'erãha astudia hag̃ua la Biblia. Ha'ekuéra ojapo entéro mba'e chemomandu'a hag̃ua pe amista imbaretete roguerekóvare ore, ha péicha chepresiona hikuái. Péro che adesidímante va'erã kuri. Ahayhu ha jepokuaaitereíramo jepe hesekuéra, upe moméntope adesidi ndajehe'amo'ãveimaha hesekuéra. Upe oiko va'ekue chembokurióso, ha amo ipahápe astudia Francesco-ndi. Ahechakuaa Francesco ndoguevimo'ãvéimaha. Ha upéa chemopensa. Ojekuaa porã umi mba'e he'íva oréve siertoha, ha'eha pe añetegua. Ha ndaha'éi voi upévante. Rohechávo mba'éichapa ha'e odesidi oheja iñamigokuérape, orehaitéma avei roñepyrũ roikuaase hetave mba'e la Bíbliagui. Che apensa kuri pe añetegua káusare aperdémaha peteĩ che amígo, peteĩ siémpre ojapóva chendive umi mba'e chegustáva. Péro, ha'éramo jepe kuri chupe ita'yraimaha, che aikuaa avei umi mba'e ha'e ogueroviáva iñimportantetereiha, pórke ha'e ndoguevimo'ãvéima kuri. Entéro oĩ rohechakuaa upéva. Upévare apilla porãiterei siértomante va'erãha kuri umi mba'e ha'e he'íva oréve. Naimo'ãiete kuri. Péro uno a uno, enterovetéa che amigokuéra oñepyrũ ostudia la Biblia. Aestudiávo ahávo, añeme'ẽ enkuénta pe aaprendéva ha'eha pe añetegua. Ymámi ajapo entéro mba'e che py'aro rupi, péro ko'ág̃a idiferénte. Ko'ág̃a ajapo entéro mba'e aporohayhu rupi ha upéva chembovy'a. Ko'ág̃a ikatu ha'e Jehová ojevale hague María ha Francéscore añemoag̃ui hag̃ua hese. Chéve g̃uarã upéva peteĩ milágro oúva Jehovágui. Pe añetegua mbeguekatúpe chepytyvõ avy'a ha chepy'aguapy hag̃ua. Ko'ã mba'e porã chepytyvõ areko hag̃ua pe família ndaikatúi va'ekue areko che michĩrõ guare. Ko'ág̃a oiko chehegui Jehová amígo, ha upéva la chembovy'avéva. Ahecha jave peteĩ oikóva avei ore roiko haguéicha ymave, apredikaseterei chupe. María ipasiénsia va'ekue cherehe, upéva chemokyre'ỹ chepasiénsia hag̃ua avei ótrore. Oñeñe'ẽ vaietereíramo jepe orerehe, María noñentregái. Ha'e ohechauka porã oréve Jehovápe g̃uarã ndaiporiha ikatu'ỹva okambia. Enterovéva ikatu okambia. Aguyje. Ohechaukaháicha pe video, mba'éichapa orreaksiona kuri Francesco amigokuéra ha isy ha'e omombe'úrõ guare chupekuéra ostudiaha la Biblia. Magda, por favor. Bueno, ohechauka ñandéve que eh, tanto iñamigokuéra como isy eh, ndoipotái ha'e oestudia la Biblia, ya que ñepyrũrã kuri cuando María og̃uahẽ hógape, este, oñembohory hese, pero he'i que eh, María noñentregái, osegi ombo'e chupekuéra ha eh, Francisco-pe g̃uarã iñimportanteterei la ohendúva, entonces ha'e odecidi oestudia, ha oñepyrũrõ oestudia iñamigokuéra ipochy hendie, ha isýnte avei ipochyeterei, péro ha'e osegi oestudia ha osegi eh, oaprende pe añetegua oĩva la Bíbliape, ha upéva ombovy'aiterei chupe. Claro, aguyje Magda. Mba'épa, mba'e mba'épa ohupyty Francesco noñeentregái rupi? Joel, por favor. Jepe iñamigokuéra ojapo oimeraẽ mba'e ikatu hag̃uáicha ha'e oñeentrega, ha'e ndojapói upéva. Ha upéva rupive he'i ke uno por uno iñamigokuéra oñepyrũ oestudia la Biblia, oñepyrũ oikuaase mba'érepa la ha'e okambia ha ombokurióso chupekuéra. Así ke upe rire enterovévagui oiko testigo de Jehová. Claro, qué experiencia, ¿no? Eh, ya leí 2 Timoteo capítulo 2, versículo 24 a 25. Vamos a leer ese. Hermana Cristina, por favor. Porque ñande Ruvicha esclavo ningo natekotevẽi oñorairõ avavéndi, sino tekotevẽ imba'e porã enterovéndi. Ikatupyry oporombo'e hag̃ua ha ojejokokuaa ojetrata vai jave chupe. Ha'e ohekombo'eva'erã py'aguapýpe porãnte umi nohenduséivape oje'éva chupe, pórke ikatu hína Ñandejára opermiti chupekuéra oñarrepenti katu haguáicha oikuaa porã hikuái pe añetegua. Aguyje, Cristina. Mba'épa opensa ne hénte ha ne amigokuéra restudia haguére la Biblia? Eh, Francisco, por favor. Añepyrũ guare aestudia la Biblia, che hénte ipochy, ha che amigokuéra upéicha nda'éi. Menos mal eh, aime mombyry chuguikuéra pero con el tiempo ohechakuaa hikuái ke ndaguevimo'ãvémaiha ha upéicha avei heta káso ñane hermanokuéra. Claro. Pe siguiente porandu, ohechaukaháicha ko texto, mba'éichapa rerreaksiona va'erã oĩ jave oñembohyrýva nderehe restudia haguére la Biblia? Mba'érepa repensa upéicha? Eh, Débora, por favor. Ha ko texto he'i ke py'aguapýpe, no, ñambohovái va'erã. Eh, ha upéva hetaiterei oipytyvõ ko hermano, no, eh, ko ejemplo jahecha va'ekue. Eh, porque upéicha ikatu oipytyvõ ótrope avei oikuaa porãve Jehovápe. Así que lo mismo ikatu ojehu, no? Con el tiempo eh, umi persona eh, primero no ndoikuaaséi mba'eve y upéi ikatu okambia. Claro, aguyje. Oĩ porã jahasa pe parte oúvape, eh, punto 6, Ejeroviákena Jehová nepytyvõtaha. No vamos a ver el video, ¿no? Si tuvo la oportunidad de verlo, y bueno, si no, lo invito a que lo pueda ver en su hogar, hermano. Si no, según el video, mba'e mba'épepa okambia Jim, Jehová oguerohory hag̃ua chupe. ¿A quién le gustaría haberse encontrado con Jim? Miriam, por favor. La hermana se me fue, perdón. Sí. Sí, ko karai Jim ijarhelterei, no? Dice que oñe'ẽky'a, no? Oreko vicio, no? La gente okyhyje chugui, no? Ha inclusive umi gente respetable ndogustái mba'éicha la, la ilaya, no? Así que realmente desastre la, la hekove, incluso su, su vida familiar también. Claro, aguyje. Mba'épa nde rehecharamove iñexperienciagui? Fuerte la experiencia, ¿no? Hermano líder, por favor. Ha heta tiempo ostudia la Biblia ha upéi ojedesidíma oikotaha chugui testigo, péro ha'e he'i hembirekópe ova hag̃ua otro lado, ohose otro lado oiko hag̃ua chugui la testigo. Péro sin embargo, upéi orrazona ha ontende ke ha'e ibarriope oikóramo chugui testigo ome'ẽha ma honra Jehová. Ha presionave hese odesidi ajépa ha upéva oipytyvõ chupe ha hetápe oipytyvõ avei. Aguyje. Hermana Débora, por favor. Chéve chegusta mba'éichapa ipahápe ha'e he'i ke oñeme'ẽ en cuenta ke Jehová ohecha peteĩ mba'e iporãva chupe, ha upéva oipytyvõ ojapo umi cambio. Así que ha'etévaicha enterovévape guarã ndaikatúi okambia, pero Jehová sí. Así que péicha jahechava'erã la gente, no? Que ikatu Jehová ome'ẽ la oportunidad ha ñande avei jajapo lo mismo. Claro, aguyje. Por falta de tiempo, hermanos, vamos a hacer el resumen. ¿Sí? Sapy'ánte ningo ijetu'u jastudia hag̃ua la Biblia, péro upéva nepytyvõta ikatu hag̃uáicha reikove vy'ápe pára siémpre. Esegínte ejerovia Jehováre ha ha'e katuete nepytyvõta. Primer porandu he'i, Mba'érepa nde revalora umi mba'e reaprendéva la Bíbliagui? Francisco, por favor. Umi mba'e ñaaprendéva la Bíbliagui ñanepytyvõ ñañemoag̃uive hag̃ua Jehováre, ñañemoamigoite hag̃ua hese ha katuete ñanembokatupyrýta jagueropu'aka hag̃ua ko'ã situasión ko tiempopegua. Upeichaite. Segunda porandu he'i, Mba'éichapa ikatu rejasegura remotenondeha umi mba'e iñimportantevéva? Jerónima, por favor. Ha he'iháicha ñame'ẽrõ pe tiémpo ha jajapo pe Jehová he'ihaichaite, upéicha jajasegura hína pe iñimportantevéva jajapo. Aguyje. Última porandu he'i, Mba'érepa iporãta rejerure Jehovápe tanepytyvõ resegi hag̃ua restudia la Biblia? Hermano Joel, por favor. Péva ha'e peteĩ mba'e iñimportantetereíva pórke ha'e ipu'akapa hína ha ndaipóri mba'eve ikatu'ỹva chupe g̃uarã. Así ke katuete ha'e ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha ñambohovái oimeraẽ mba'e. Upeichaite. Iporãiterei hermano-kuéra, aguyjevete peẽme pende preparación ha comentario iporãitereívare. Perdón si alguno no le pude dar comentario. Hermano Ariel ha enterovépe. Semana oúvape jahecháta mba'éichapa Jehová ñanepytyvõta jagueropu'aka hag̃ua, por ejemplo, peteĩ problema tuicháva térã heta problema michĩva. Iporãite el estudio la semana que viene. Hermanokuéra, Jareko peteĩ kárta ja alee hag̃ua, oĩva organización-gui, por supuesto. Dice, a las congregaciones de Capital Federal el sur, y el sur de Capital y el sur de el Gran Buenos Aires. Tema o asunto, predicación pública especial en áreas metropolitanas. Estimados hermanos, nos complace informarles que su congregación ha sido invitada a participar en la... Suspenso. En la, dice, predicación pública especial en áreas metropolitanas de la ciudad de Buenos Aires y el sur de lo que es el Gran Buenos Aires. Este programa coordinado por la sucursal se reanudará en algunas ciudades de Argentina y Uruguay a partir del 1 de agosto de este año. Participar en este programa es muy gratificante. Un matrimonio escribió, de pie junto al exhibidor, viendo pasar a miles de personas, te das cuenta del gran esfuerzo que se está haciendo por llegar a gente de todo el mundo. Cuando la gente pasa frente al exhibidor, nos imaginamos cómo Jehová debe estar escudriñando los corazones, determinando si son merecedores del mensaje. Pocas veces hemos visto tan de cerca el apoyo de los ángeles. Luego de más de 2 años en lo que esta forma especial de predicación estuvo suspendida, nos emociona la perspectiva de unirnos a nuestra hermandad internacional en este rasgo del servicio. Animamos a todos los precursores y publicadores interesados en participar, se lo comuniquen sin demora a los ancianos de la congregación. Reciban nuestro saludo y amor cristiano sus hermanos, Asociación de los Testigos de Jehová. A lo mejor hemos visto a algunos hermanos predicar de esta forma, o sea, son hermanos que de distintos lados van a un lado especial que se le invita a predicar con el carrito. Muy bien, hermano kuéra, ko'ág̃a opa ñane aty ko arapegua, pero primero ikatu japurahéi oñondivepa pe canción número 3 de Chemombarete ha chemokyre'ỹ. Upe rire el hermano Acosta ojapóta la ñembo'e. Che. Ñañekãity Jehovápe, ñame'ẽ chupe ñande aguyje, ko jekovére, ome'ẽre ñandéve hi'upy, ñañemantene hag̃ua siempre ña firme ajépa henondépe. Upévare ko'ág̃a ñaime ko reunión-pe ha ikatu hag̃uáicha ñanembo'e ha'e voi directoite ñandéve he'i hína mba'éichapa jaiko va'erã ha mba'épa jajapo va'erã ikatu hag̃uáicha ñambohory chupe pe ikorasõ jaguerahávo pe hemimbo'e ñandéve ñambo'e hag̃ua jey ñande rapichakuérape. Porque avave ndoikuaái pe tapicha py'apýpe oĩva, péro Jehová si, chugui ndokañýi mba'evete. Upévare siémpre ñande ñañepomoĩ ha ñañembo'e va'erã chupe ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ ha'e. Upévare ára ha ára rreunión rupive ha'e péicha ogueruka ñandéve pe mensáhe porãite ajépa. Ha ha'e ñande pytyvõ rupi ani hag̃ua jajepy'apy, a pesar de que ñaime hína ko mundo añáme. Pero siempre ha'e ojesareko ñanderehe yvága guie, katu hag̃uáicha ñanepytyvõ. Pero upearã ñande ñame'ẽva chupe ajépa pe ñane korasõ. Jaavri chupe, katu hag̃uáicha ohecha ha oikuaa oñapype. Upéicha añoite ha'e ikatúta ñanepytyvõ. Upéva jajeruréva chupe ára ha ára ñaime ñaimeháme, taha'e ha'eha lugar ñame'ẽva chupe ajépa pe operteneséva chupe pe ñembo'e. Upéicha oguerohorýta la jajerurevéiva chupe. Ko'ág̃a jajeruréta chupe toñangareko ñanderehe ñag̃uahẽ hag̃ua ñande rógape ha ikatu hag̃uáicha japytu'u ko'ẽrõ jajapo hag̃uáicha pe tembiapo ha'e ome'ẽva ñandéve Jehová. Aguyjémante Jehová ha nde Ra'y Jesucristo rupive rog̃uahẽ ne rendápe ha héra ero'e ndéve taupéicha.